W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, Pani niepokalana, uwielbiamy razem z Tobą Trójcę Przenajświętszą i dziękujemy, że Cię obdarowała wolnością od grzechu pierworodnego. Prosimy Cię gorąco, przyjmij nasze błagania i otaczaj nas swą opieką. Amen. Maryjo niepokalana, Twój Syn uczył, uważajcie na siebie, aby wasze serca nie było ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych. Uproś nam łaskę, aby wstrzemięźliwość i trzeźwość stały się znamionami naszego życia. Amen. Cała piękna jesteś, Maryjo, i zmazy pierworodnej nie ma w Tobie. Tyś chwałą Jeruzalem, Tyś weselem Izraela, Tyś chlubą ludu naszego, Tyś orędowniczką grzeszników, o Maryjo, Panno najroztropniejsza, Matko najlitościwsza, módl się za nami i wstaw się u Twego Syna, Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. W poczęciu swoim, Panno niepokalanaś była, módl się za nami do Boga Ojca, któregoś Syna porodziła. Módlmy się. Boże, Ty przez niepokalane poczęcie Najświętszej Dziewicy przygotowaj swojemu Synowi godne mieszkanie i na mocy zasług przewidzianej śmierci Chrystusa zachowaj się od wszelkiej zmazy. Daj nam za jej przyczyną dojść do Ciebie bez grzechu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niepokalane poczęcie Maryi Dziewicy, niech nam będzie zbawieniem i obroną.